An féidir le gach daoine sin acail má go leor? Is féidir. Yep. So tá cruthar goilmuid a thuirt fríd an chur lethir be me sé teachtaiste amach agus an sin bheith tegan ag lecha cinenne le céisteanna agus le lé ag an juú de mar hagan an phléis sin hantáí. So mar dúirt mé on céisteanna atágah cinenne iad go dtí an juú bracagaí síos iad de mar hagan si hantáí agus teanna dtíach iad a ragart ag an juú me sin ócé so cruthar. David Carja to some go Gaeilge alle me chiste. Dus waar ta some gur session orders a wine at raktal in a new. Ta just a gear ra gemé gus me spragen een case en nís molle salan nís molle se schachten. No mat se weer en tror no koju an mappen shot nabi en your chago an ilen tree real fast the rudderby martian. So Rahim met shot and can you klar den session orders ta gear go trade and shot na cohort so could rin and wingy ha. Chema an mhaoiniú tosaachtaí na mhaoiniú to cúig tosaachtaí agaí tosaachtaí agus féinise an form iarratas agus in sin ghlac imid céasna ag an juú. So tá seo táhachtach a cardidir mar tá seo nasca leis an chema agus táhacht leis an iarratas é héan. So an cohort agus cuireadh na mhaoiniú na bhí 29 milliún fógartha ó airgid Barnett don na healaíona ó thuaidh. Agus tíbes déidir sin fi gab pon go cúig luúte le teangathe. Na don Ghaeilge te éam pon go 2 milliún den airgid sin luúte dúine. Na deanhí conrú na Ghaeilge riar ar 6 míle den airgid sin. Agus te ga ciste agin. Ten ciste Faoisimh agus Athlainseála SPG plus fihe agus fihe héan. Ar luach 460 míle pont. Sean ciste tamadig Johnny player and new. And Dara Ciste and Ciste Pobal a draw shocked in the Gaeilge fia héan ar luach 100 míle pont. Agus te deontas ar fáil idir gap pon go cuaig agus 2 míle pont. Na ten session óla sin te céirín se hugin an achú lá déag ar a héan déag. So an téan Ciste tamadig Johnny player and new and Ciste Faoisimh agus Athlainseála SPG plus ar luach 460 míle pont. Yep, is few do just a rag and fetch sin a card feki si figure sin he punk a $1 million a tal lei sin Gaeilge so de ramar ta kann na Gaeilge play le sé agus a 10 míle tá an kiste in isteach de Gaeilge ag play leis sin 6 agus 10 míle eile den airgid sin agus tá Kevin McGillivan ag play le sin agus tá kense go gomíon no gomé sé jaagwal lever fad má leis na chémi agus na tasiachtaí muoine a bhain leis sin cé go faoin géad eile den muoiniú sin ar fad. So tá mid gar aniu go saoúil ar an ciste Faoisimh an bhain 460 míle pont leis. Cruthar. So much listen chema carja buin in scam seo le Faoisimh a thuirt de grúpa pobal a héis ag tionar COVID-19. So ten ken chema renewal agus relief like is shogin. Sin ken no sort of tamide ag arcar. Is a COVID-19 an púil hema a luidir leis an mhaoiniú. Agus John got cas ar mhaoiniú bunny her implachtaí tionar COVID-19 ar an agrachtaí no de grúpa. So to couple of like is shogin seo cailún sin na hagrachta mar galar COVID. Emach dear career cal Encom a cailú ó rangana nó féiltí nó imachtaí óige. Implachtaí ar cumas na hagrachtaí imachtaí agus serviceí a tholahar don pobal le 9 míonús. An buil go bhfuil damage de fad termach deantar ar na hagrachtaí nach bhfuil daoine sa phobal ag idir gríomhú libh ag an reachta céarna agus nach bhfuil an sim céarna a léirí na himachtaí teoranta atá cur fáil fa láthair. Agus gur gá thuirt faoin na himplachtaí sin ar fad leithreach. So fagan sibh Cabbí rud a touch of a courage jacker, no cabbí rud a touch of a swingy weird, no na cailún a touch of a geary ice gar or who is Kenyal and Chema small at time of Kirbemer and Chonakir Joltak of COVID or what are we all party? Yep, no kid for kid, Crowher, August, Darnoy Carja Tan Target Jog Chalk Free and Rin Pobal, August Logan Shades and Sheets, Arvalak and Kratlak, Weenie here, no Kratlak and Weenie here, must mean live. Is Argan Shades in our Sharmar Argid COVID. Is Argid Shaw Hannah go Westminster, Higgin Rin Pobal, Ata Agalu Amak, or Fad, Freach Chema, COVID, Genetine, Chema, Ata, and or Merchant Shaw or Corby. So Kehi Gak, Elev, or Winu, Avid Janta, Trajan, Prism Shin, the COVID, Kandoi, and you had COVID of more of
cén dói nachhfuil se bh féimú mar is cart nó cén dói ar bhhaileh prabu arás in COVID. So ga cinneal narrative ben tan rinne a gargar seo díomh narrative fásta in a scale fan damiste nó fan muil a chuir service agus an pí sin nachhfuil daine ag idir gríú leh níl maiglúir a service beidir ar líine agus eile, níl daine darna ag teach fríd na dorsaí, níl an líon céar na daine ag freastal ar imeachtaí, níl an líon céar na imeachtaí ar fáil agus mar sin agus tá sinna le mar eall ar COVID. So gachar atá le freigart in san iarratas lehardul Johnnaí sin le béim ar lei chutha ar COVID mas féidir leh. So Tá cuaig tosaíochtaí mhaoinithe againn. So tosaíocht ever héin sin cailíonn si tuairistal den SPG don cúgu lá mar gheall ar COVID. Tosaíochta dó cailíonn si tuairistal eile san airgid mar gheall ar COVID-19. Agus sin grúpaí nach an SPG fásta. Tosaíochta trí cailíonn si eile ar gra income ó imeachtaí abran go dtí tráthaíonú lean Marta mar bhfuil sé ar lorg ón ciste in éisteachta. So sin pointíochtach tábhachtach cailíonn si eile ar gra income ó imeachtaí ó abran go Marta fiche héan agus nach bhfuil sibh ar lorg ón mhaoiniú maidir le ciste in éisteachta na Gaeilge. Tosaíochta a cethair tralú capital mhaoiniú tógra comis agus tosaíochta cuaig factas bhuain seasmachta nó clár imeachtaí nó tionscadal chun an grúpa a healaíona arís anar go Marta fiche héan agus arís bunaíochar ar na téime sin renewal agus stability. Tá finiú an seo cáide idir an céad lá abran go dtí an lá deirí i mí an bhhart ar an bhblion seo thugainn. Sin blion omlan agus darnáid íon cailhaintí caithear iad sin a léirú nó íon airgid chun tosaí caithear an cinneal túr an projection sin a haismint nó a léirú fásta. Buineann tosaíocht a héanaan sin leis an SPG a bhain agus tá scoil sin a léirú daobhann seo. Cadéar féidir le dá grúpa éile bhí anú fahinne agus tá pí seo táhachtach go chur. So tá cuaig tosaíocht le amach agus tá seo fecha tríd an iarratas. Na móm go mór tá trolínti ar an CEO an aga leis an iarratas. Móm go mór na trolínti a leo sola an sibh inrad leis an iarratas. Tá gagrod le sí le min somraí an seo. Agus maidir leis rahímuid tríd na cuaig tosaíochtaí go min agus leirímuid samplaí agus an féinise a taí. So maidir leis an tosaíocht a chéan cailíonn si tuairistal don scéim phobal Gaeilge amháin. Buineann seo le grúpaí SPG amháin. Is féidir aisí gur lorg don cúgu lá tuairistal a cailú idir an céanú abran fiche go dtí an tráthaíonú jury for fiche. So sin cailíonn si maidir leis an tuairistal. Is féidir cúteamh chun tosaí lorg don cúgu lá tuairistal a cailifar idir an céanú son fiche go dtí an tráthaíonú Marta fiche héan. So caifar na cailíonn si seo a bheith bunaíoch ar impactaí COVID a grú impactaí breisiúrmh an income breise a bhórte isteach chun an cúgu lá clúireacht. So go bunasach is trom cúiseach agus is tosaíocht ag go bhfuil muid géirí an cúgu lá a aisíocht don na grúpaí sin atá mhaoiniú an cúgu lá do grúpaí SPG. Ach teagam muid grú sin níos massa mar gheall agus na cinnti níos massa le linn COVID agus tá muid géirí ggóil se bheith géirí sin a heispins doing. So ní mór féinis ar chur fáil san iarratas chun takeú leis an eileh seo. Agus íar muidir ar garrod contaís airgid déimne is Jenny gavíle san níéag fiche agus mna bhfuil gavíle san níéag fiche agah mar is rint agreachtaí nach bhéh sin acu go fáil a gavíle a agéag níéag. Agus na contaís baisteachtaí ratha fiche héan a leirionn caiites don cúgu lá. Ní féidir an cúgu lá eileh mar ag se bheith. So tá muid géirí a fagil ar contaí gur go Kajé? Right. Tá muid géirí fagil gur caiisih ar an cúgu lá. Kense agus just pí breise le chuir sin a cardin buineann an céad tosaíocht seo le grúpaí SPG amháin mar grúpa SPG hu ní féidir an cúgu lá don SPG a eileh tá sin másra simplí sílam le tuiscint ach buineann an céad fixeala le grúpaí eile. So an tosaíocht seo an taon fixa atá cinneal ring fence de grúpaí SPG amháin de gach rud eile oscailte de gach grúpa. Tosaíochta
a dó. Cailún si thuaidh eile, so Tagann muid go agreachtaí eile an mhaoin sin a bhfuil fásta acu agus gach seans go teanachar deontas sin ar fásta sacu nó income ar acu isteach. So buineann an tosaíocht seo le gach grúpa bhfuil fásta acu. Is féidir aise go leor de aon thuaidh eile san agreacht a cailú idir an taonú abran fiche go dtí an tráthaíonú juirí fuór fiche. Is féidir cúnseamh an tosaíocht leor don aon thuaidh eile a cailfar idir an taonú soin go dtí an tráthaíonú le marta fiche héin. Caifar na cailún si seo a bheith bunithe impactí COVID gro dúthan breisirh. So fagan seo a cardide te seo omlan mar a ggéarna le tosaíocht ar chéim maidir leis na cailún si ach níl an tríonar go dtí an SPG amháin. Agus te seo bunithe gach seans go fástaí eilethe ag agreachtaí tíbhastí an SPG nó nachhfuil SPG agur ar nós ebrithe áige nó rang muintúirí a bhí glacu rangana nó daoine a bhí cobar le cuman over bhála nó eile. So is few mar róteanachar deontas ar COVID ar glacu airgid isteach do thuaidh eile tíbhastí an agreacht then ba cordí chur isteach ar seo. Agus a rís mar a dtíobhann féinise ní mór féinise ar chur fáil maidir le airgid is déimhnithe nó na contaís buanisteach de ratha fiche héin a learn an caiites ar thuaidh eile. Cinse agus pí orlas a cardide ní Virginia a lug síos cineal an cratlaach seo maidir le féinise. Mar higann sibh agus mar hiigí sibh go mhaid tá spothalas measra sciar ar an airgid seo ar fad an t-airgead ar fad atá a thuirt amach faois na ciste cuireadh COVID le coppla maoiniús agus ins na main agus eile. So de réir mar bhí Virginia clé leis an rinn faoin ciste seo carbón agus na gach grúpa eile atá solathair muoiníthe ón 5 milliún punt seo. Bhí fearann in Nuacha sin auditing team de kids na rinne is tí agus is iad sin an lug síos an cineal an tarseach seo a bhí a dtí féinise. So ní Virginia a chur seo síos but cé Virginia he Nollaig mar is an rinn a bheits a Nollaig seo uine agus céimiid a bheith cinse gohfuil gach rud atá eilithe crin agus gohfuil féinise an na takeúile sin. So tá an pointe sin thar a bheith táhachtach. So tosaíocht a trí? Yeah, tosaíocht a trí cailún si income. Buineann tosaíocht seo le gach grúpa. So is ní níl tréan ar seo. Is féidir aise go leor de aon income ratha a bheith ógah gach blian a go cailú mbliana mar geall ar COVID-19 idir an taonú le abran agus an tráthaíonú le marta fiche héin. Mar hapla income rangana, géancursaí, féiltí, imeachtaí áige a bhíon agah gach blian. So mata aon imeachtaí a bhí agah nachrú agah an léana mar geall ar COVID, scéim na suirí agus eile, agus gur caiilte an mhaoin sin agus sé an sin a leiríún sa féinise, then bheith sibh an chur isteach ar seo. Ní féidir an cúideamh income lorg matáise ar lorg ó ciste in éisteach na Ghaeilge ar na cintí cearna. So matáise bh chur isteach agus man na grúpaí sin a fuair airgid ribh ó ciste in éisteach na Ghaeilge agus tá sé chur isteach ar ciste sacraí ná níl cead agad chur isteach ar an income cailúint cearna. Ní muid gurí double funding a dhéanamh anseo agus caiimiid bheith seilir fa sin. So ní mór féinise ar chur fáil san éidir chun taú leis an eileh. Cuireadh san áirimh contas airgid is déimhnithe is déanaí, aon contas buanisteach de ratha fiche héin. Agus ní mór income a bheith agah ar bhfuil na cailúintí eile bunithe a lurí go seilir. Agus grúpaí nach míon contaí acu agus teagmuid de seo de rinch grúpaí atá níos boga nach bhfuil costí sfearne acu beidir teag féimlí go Jonach is leor litir sinithe ag an cisteúir ar an coiste stúrtha a luúin breisiú síos na cailúintí sin. So tá sin agus is pointe thar a bheith táhachtach sin a chuide rinch grúpaí nach mé conta seacu agus teagmuid sin bíú siad mar críomhathe nó grúpaí nachhfuil SPG nó grúpaí nachhfuil in sa scéim phobal Ghaeilge. Then is leor in sa cá sin litir atá sinithe ag bhar gistúir ar bhar goiste stúrtha a dhéanann chur síos ar na cailúintí a bhí agah im líana nó a cap dar a bheith an go dtí juirí marta. Ach má tá nó má bhíon contas airgidis agah ní mór iad san a chur fáil. So ní féidir just an litir ag an cisteúir a dhéanú. Má tá contas agah is gaiad a chur fáil, but mar amíon is leor an litir sinithe an sin. It just pointe amháin maidir leis an ciste a chuide faoi ciste in isteach de Ghaeilge. Ní dúirlam go mé ciste sin oscailte a gach grúpa, díreach na grúpaí ar thóg ciste fordníomh dóibh ribh seo agus síle mas go bhfuil se bhín chutha leis an ciste sin go raibh
tíhín beidir a deagháil le ribh seo ach níor gahar sin just a isrú leis ar ugla na thugla. Ba buineann an ciste sin go saoinú le costasí fórgneamh was costasí capital fórgneamh donna haisinaí ar ó lámh nó páirt ag ciste in isteach de Gaeilge ina dógáil. So is pointse sin le chur san airbh, but a an rud eile téinte fríd an ciste seo. Tosaíocht de cathair cruthair? So tosaíocht de cathair, buineann tosaíocht seo le gach grúpa arís. Is féidir mhaoiniú lorg de tralú capital a cuideann le gríomhachtaí tuairtha idir anar agus Marta agus a ré, a cuideann libh heachta níor ón dúthain COVID-19. Samplaí capital na tralú digitach an éascin teagas fóla marlína, tralú a cuideann le heimachtaí áige agus imeachtaí tíomh an mhaoile scarí húsáilta, tralú a dhéanann an CO sábailte nó ábhar PPE. Is féidir mhaoiniú lorg de costais tógáil cumis furne nó agreachta. Samplaí áirithe cumis eilhaint furne, costais garmala agus sainóras a bhaineann le forbairt furne nó agreachta. So arís chur san airbh an seo maidir le féinise na costais mástahan ar ábhar nó ar thuirbeisí, but the costas har £1,000 ar aon rud amháin to 3 mástahan dí lorgur for gach adwal ar caiite sa túris jury an Marta fia héin. So tá seo bra oscailte tosaíocht seo bra oscailte cairde maidir le tralú nó eilehhaint nó cumas nó ardú cumas nó aon rud mar sin agus is féidir bheith bra cruthítheach an seo agus theacht ar ábhar nó aisinaí nó tralú a cidian gohairithe an seo le rudí nua cruthíthetha taobh an mhaí nó a clíonn leis an scarí sóisialta nó ábhar PPE nó ábhar digitach le cidian le beidir luch solachar imeachtaí áige nó eile. So aon rud mar sin a capan tíobh a gurthaidh le bhhargamas plé leis na dúchlein ina bhfuil si faoi lethir agus imeachtaí ura atá an gohairithe ar lína agus eile is féidir iad a Nollaig faoin cid seo. But áiríist aon rud thar £1,000 aon ábhar ar bhain faoi £1,000 is ga 3 bhastahan a chuirteach leis an iarratas agus áiríist is just tar seach fianna sin a hagan ón rinn a nuas thugaine. So an tosaíocht dhearíonn seo cruthair tosaíocht a cúig. Buineann an tosaíocht seo le gach grúpa arís. So caitheann taobh seo bheith déirithe ar grúpa a cheolaí arís an anar fia féin. Agus hon imhaoinitheacht sustainability éigean a bhaint amach. Mhaoine for imeachtaí a cuideann le daoine sprágu a drón na teanga. Rint samplaí maidir le pebliacht CO gréasan, forbairtí agreachta, plán margachta, taide, plán gró, imeachtaí a sprága pobal, costas escahóra, tionscadal ura dhéireann ar in bhuainitheacht nó ábhairt na hagreachta. So arís is costas máisteán nó ar ábhar nó ar serviceí agus mata aon costas thar £1,000 is 3 mástahan agus béimidir lorg adwal ar caiite sa túris jury an Marta fia héin. So arís a cairde bra oscailte leathan tá muid géirí go méo grúpaí cruthíocht i géirí go méo sé a chuiristeach ar rudainn a cuideann leis an sprágu don agreacht a thuirt asprágu a thuirt don agreacht agus an angómuid a géirí daoine amála a ráis ag an teanga le linn na grúpaí seo. So sílan ghfuil réimse leathan an sin go háir le tosaíocht ar chuig go bhfuil an anna bheith cruthíocht go dé a tuise bh géirí chuiristeachar. Kinse, so sin tosaíocht a cúig. So an orm iarratas a cruthair. Yes, so Carjin or change of a stagger or mere this survey mo get on change to a stag again nas again bonanchin see na G that I kissed COVID August Bay na trolling chin chin Gaeilge and chin ben form here this no organ two trades and form here this to keg 3 case to British a yaner chin Rennie Heen is oldest when agra of sunny bank so shin or bon or Shalu onion the hagrafta or seal sunry chagwell agus sunry bank agus is fi héan céist a bunch le sin. Maidir le rinadá is chunargur COVID agus seo is pí táhacht é seo to 3 céist atá tamagéirí go curtí sib síos an narrative idir na 3 céist seo idir ga céad agus 2 céad focail a learning chunargur dualtach COVID ar na hagrachta agus seo ionach táhachtach mars bei seo an úsít mar an féinnig a fósta. Rinne 3 na tosaíochtaí. So the caher case le gach tosaíocht a bhfuil tú chuirsteachar. So mana bhfuil tú in a grúpa SPG
ní bheith tú cuireadh go sciar ar tosaíocht a bhíon. So Janet tú neord ar na ceathair céis ach má tú cuireadh ar tosaíocht 2, 3 agus 5 mar hampla den líonann tú na céis na maidir leis na tosaíochtaí sin. So ceathair céis de gach tosaíocht. Agus rinne ceathair is jarú agus na ceangailtán eile maidir le féinise agus sinú sugah agus jarú sugah maidir le go tegann sibh an airdas go tegann sibh na tuairlíntí agus go gagrad a tá sibh cuireadh an féiring maidir leis féinise agus eile. So tá sí ma change of trade is based on an seo a hawals de ruricula nuair líonann tú isteach an survey monkey based in sin nuair chan tú a reis ag a reis is rinne héan olalas fan agrap rinne dó chonnagur COVID a narrative and drop chonnagur a bhí COVID ar an agrap nor an grúpa rinne trí na tosaíochtaí cé go ddéir go tá sibh cuireadh agus an ceathair céisin agus rinne ceathair an jarú agus na ceangailtán eile. Agus má tá fébanní a grúpi cáide drumar tá sibh gáil fríd tá ormíar dus le cumach go gin ar survey monkey. So tá drumar hen fríd má tá Jackreacht ar bí agah na bhíon rud eile a gcónaí bháil hín aon kid in a freigraí scrífa in a bhfuil beidir gan ó 3 kid focailí. Just bháil hín iad a hail ar word drumar hen fríd mar nílíon rud níos massa mar higann sibh ar fad na bheith ceilú áhar ar ormíar dus nó bheith ceilú freigraí tá scrífa amach. Brisin sin críúgus brisin sin an anam. So Tá muid gáil an rud a stopú an sinna cáide